Ganda lang laban, guys. Lakers, itagos nyo yan. Reeves. Nice pass. Balik. Tira, Jake. Tira, Jake! Tangina mo, Jake. Di mo pa kinonvert yun. Mismatch na nga sa'yo si T-Rex eh. Oh, inatake ka pa rin ngayon. Nice one. Down, down, down. Pass break. Daddy Luka. Look. To Daddy Luka. To Austin. 4-3. Ah! Nice one, Eton. Chill, chill. Utang ina mo. Sabi kasing chill lang, Eton. Kapal. Okay ng ina mo, Eton. Turnover pa ginawa mo. Ah! Kumalma ka lang kasi. Okay, 3 lang yan, pare. Last 3 minutes. Lakers, let's go. Clutch time na. Diyan kayo magaling, di ba? Sa clutch time. Sa'yo na siguro yan. Huwag mo na ipasa yan. Step, ma'am. Ina. Nice one. Nice one, pare. Reeves, libreng-libre again. Ah! Pangina. 2 trips ni Reeves, guys. Sayang. Back to Smart. Back to Daddy Luka. Nice one. Lolo Bron. Umagasa. Layup. Bang! Ni-reverse! Ni-reverse! Ni-reverse ni Lolo Bron. Last 2 minutes. Lamang pa isa Orlando, Gar. Itagos nyo, match winner, please. One stop. Pang 9-game win streak yan. Pag nanalo Lakers dito, 9-game win streak sila eh. Tapa! Tangina mo. Ito, tigasan mo kasi. Bumabalik ka na naman sa pagka-marshmallow eh. Daddy Luka. Asok mo. Nice! Back to isa lamang. Isang one-stop lang kailangan, oh. Clutch time na, clutch time. Ako, ayun na naman. Si Reeves na naman natakihin. Ayan, sinasabi ko na. Nako, mismatch pa kay Bangkero. Patay. Help. Ready help, ha? Ready help, ha? Step. Uy. Butas na naman sa gitna. Eton, sa'yo lagi. Ano ba yun si Eton? Nangyari sa'yo, Eton. Bantay mo, lumireceive sa gitna, oh. Okay na yan, okay na yan. Mismatch na yan. Daddy Luka. Daddy Luka. Step, ma'am, 3. Rebound. Nice one. Nice. Bigay. Ah! Si Eton pa foul doon? No way. Eh, binabox out nga siya kaya tinapik na lang niya eh. Oh, naglalakad yung mga box out. Challenge. Challenge nyo. Putang ina, walang challenge Lakers. Tayo dyan. One stop. Nako, eh, na naman. Mismatch na naman. Putang ina mo. Mapuputol yata win streak ng Lakers. Isang tres tayo. Mahaba pa yan. Austin. Nice pa. Nice. Okay. 3 lang yan, oh. Isang one-stop nyo, pare. Pwede yan, OT. Laban natin yan, OT. Oh my God. Delikado win streak ng Lakers, par. Tangina, sumayaw-sayaw pa naman na ako kahapon. Papatalo lang pala kayo dyan sa Orlando. Walang papaul, ha? Wala nang papaul. Apply. Okay. Daddy Luka. Daddy Luka. Daddy Luka. Austin, 4-3. Rebound. Eton. Tigasan mo! Nice! Foul. Nice one. Buti tinigas-tigasan ni Eton kaso free throw sila. Ay, dili ka mali yata. May timeout ba Lakers? Wala yata sila timeout eh. Napaganda pa yata yung foul ng Magic sa Lakers. Free throw lang dalawa eh. Eton, baka isablay mo isa dyan. Tangina mo ha. Maging pake ka na. Nice one. Tapos depensaan nyo. Pasok nyo si Smart. Smart, istilan mo yung mga animal na yan, Smart. Wala yata time. Timeout pa ba sila? Hindi ko alam. Huh? Wala. Ginawa ni Eton. Gago, nabaliw si Eton. Nagulat si Lolo Bron, no? Gumawa ng sariling play si Eton, gagi. Sana pinasok mo na lang, Eton. Hindi nga ready yung mga nasa magre-rebound, no? Lolo Bron, nagulat. Di man lang nakapag-react, oh. Hindi na kailangan may stealan to. Steal. Uy, no, steal. Amen. Nah! Inbound. Inbound na. O sige, challenge nyo. Okay, sige, challenge nila, pare. Challenge nyo. Nice! Unsuccessful challenge Orlando. Bola ng Lakers. Last 4 seconds. Laban ng 2 Orlando. It's time. Daddy Luka for the win na naman yata to ah. Oh. Ay, nakatapak na sa linya si Lolo Bron bago tumama sa hita niya. Okay, yun. Nalungkot yung coach. Yari kayo ngayon. May pag-asa match winner, pare. For the win mo, Lolo Bron. Ready ka dyan ha. Ready. Ay, titira dito. Si Daddy Luka na. Si Daddy Luka na, pare. Divorce Luka. Ipatirahin nyo si Divorce Luka. Na, pare. Please, Lakers. Please. Inbound? Kanino? Lolo Bron! Putang ina mo. Walang foul yun? Gago, akala ko libreng-libreng ganda ng play eh. Hindi pa naman... Foul! Putang ina mo, referee ka. Bulag ka ba? Kamay oh! Putang inang referee to. Kamay na kamay, walang foul. Animal. 2.6 na lang. Puta, pwede na to. 1 dribble pull-up na to eh. Lakers. Please, JJ. Bigyan mo na isang magandang play, JJ. Ina, sino kaya titira dito? ISO nyo na kay Daddy Luka? Paulo? Look! Bang!
Nine-game win streak! 9-game win streak! Ibigay nyo na yung OKC! Huh? Woohoo! Putang ina mo! Ayun o. Ganda na play o. Sumunod sila kay Lolo Bro. Libre-libre si Luke Kennard o. Bayag! Kamig match winner, guys! Oh my God, Lakers! Oh my God! Holy shit! Holy shit! Lakers! What the fuck, bro? The fuck?